Taht ikilik sevmez avcı bey. Bursa'nın tek hüküm sahibi ben olacağım. Bu topraklarda amacımıza ulaşmak için Orhan'ı yok etmemiz farz. Bana hainlik edip postuma mı kurulacaksın? Elbet kurulacağım. Kanımın son damlasına kadar aksa da bu ihanetin bedelini sizlere ödeteceğim şahinşah. Kaçacak yeriniz kalmaz. Öyle günahkar ölmek istemem. Müslüman ölmek istiyorum. Gayrı saltanatınız bitti Nilüfer. Cümleniz hesap vereceksiniz. Eşhedü enne Muhammeden Abdülü Resulü.